dah piti udah ikonya sabayo dia bekuat cari cek lain senang tak ti tapi kalau serupa cako serupa mampih nape tadi itu luko di dalam. Kalau luko di pisau capek sehat, kok nyampang luko di pisau tangan berdarah 2-3 taweh panawa sanang nenindak tampak bakeh jo betadinnya siek jo. Tapi luko di lidah sari ubeknya mandanyui kau ubun-ubun manggaga karangkayati di luar mungkin tak mangasan di dalam menaruh dandam samo jo kain dimakan ngange. Ada kain dimakan ngange? Lai dek lama belipek dalam mari. Ba kain dimakan ngange tu disangko bulek buah nipah kironyo ampe bapa sagi di luar lipek nantak berubah di dalam cair tiok ragi. Ya kan? Jadi pak jangan marabo ke istri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Bukareh ke Kota Tangah singgah sabanta ke Tambuo, tetaplah beramal saleh kepada Allah, boleh nanti sadonyo kita masuk surga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalnaha syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah basyirau wa nadhira. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala aidan walladzina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Rawahul Muslim. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Haq Jorong Tambuo,
Kecamatan Tilatang Kamang, nan kita muliakan Inyi Wali Negari, ketuakan sadonyo Inyi Jorong, seluruh ketua-ketua adat dan budaya Minangkabau di Tilatang Kamang, seluruh ibu-ibu bundo kanduang nan ko litak kami tampe minta nasi, ko aye awih tampe minta aye. Sesudah tamu bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah beliau sapu, bananti jo pintu nan taboka, sarato lapiak nan takambang. Labariri kita di ruang tapi basanda di tuang tengah, mangko beliau ibu-ibu nan jadi janang lah manganangahan kue nan sapiriang, air nan sagale. Kini ambo pantuni cile kue nan katanga ko. Tali kaye panjang 9, urang mamape hate pelang, kane lah anak lumbo-lumbo, ambil air basuh lah tangan, makanlah kue nan taidang, jangan ditinggal cie jo. Abihang kasadonyo. Sabok kalau awak babaso, ibu-ibu bundo kanduang ko bapantun nabe ko, mandanga pantun no tu ibu hati awak. Kalau awak babaso ado pantun no, ado. Payo kumbuah di tepi jalan, tampak nandari sari lama, jalan gadang ke Pekanbaru, sesimpang ke Tanjung Pati. Nan jauh lah kami dakean, nan matah lah kami masak. Jamaah babaso tentang itu, jauh taibo hati kami. Ko ibaco no pantun ni biko. Maka lalai jangan mengangak yo. Ini bapak-bapak tadi. Boleh senang hati ibu ye. Boleh senang hati ibu-ibu. Yo bu. Ah yo je. Akal. Ambo beko sudah mengaji saya makan. Nah. Nan kita hormati niniak mama urek tunggang pucuak nan boleh di negari. Dahan rampak daun narimbun jo pusako. Putiak labe buah nan masak makanan anak kemanakan. Nan baure cakam ke tanah jauh tahun jam kapitalo. Panuh lah bumi di rumpunnya. Di gampo indak taboke kan di badai alun ke tauliang konon kok goyang angin lalu. Dahannya cupak jo gantang barantiang bari balabe. Badaun rimbun jo adek bebuah katonan bana. Mudah-mudahan ini mama ditambu kondak penjual tanah. Ambo doakan nan kurang ditukuk nan singke diuleh janawa basiabi. Mudah-mudahan anak kemanakan cucu-cucu kita nang katibo ado jonyo basawah satampang bani. Ado jonyo membuat kapu atau lumbuang tampai padi. No namo no kan seketik sebedan. Tampai padi, lumbuang, tampai nasi. Seketik sebedan. Ya kan? Mudah-mudahan anak-anak kemenakan kita bisa jo menikmati sako jo pusako nan dipeliaro dek niniak mama. Amin. Kita hormati orang Siak. Terdiri dari alim ulama, ado imam, ado qadi, ado katib, ado bilal. Semuanya kita namakan orang alim. Kalau berkumpul orang alim itu jadi jamak namanya ulama. Ulama itu siapa? Al ulama
warasatul anbiya. Ulama tu pewaris Nabi. Jadi kalau ulama tu pewaris Nabi aye janih tapian suci minuman anak di nagari nan basuluh tarang di dunia bendangnya sampai ke akhirat duduknya baca min kitab tagaknya rintang jo pitua kapai tampe batanyo kapulang tampe babarito yang menularkan ilmu agama kepada umat setiap hari. Jadi awak-awak nan tak ulama Pak, Bu, acoklah batanyo ke ulama. Kalau duduk awak jo ulama, bertambah ilmu. Duduk awak jo orang mengalihkan, anyi. Duduk awak jo induk-induk, taruh engak awak tanya. Induk-induk tempat duduk cik boleh asalnya. Biar awak cik, bini awak cik. Selain dari itu jan. Awak pasti dihasut oleh iblis. Jadi bodoh awak jadinya. Ya kan? Kalau duduk je orang menjual parfum, arun awak dino. Kalau di Padang kan harum. Di negari aku harun. Ya kan? Di mana negari Ustaz? Kok dewasa Pak? Ya kan? Orang baso balang-alang, orang kamang mengumpat tali, kok lai kayo dunia takambang nambansek baibo baibo hati. Tapi jan baibo hati bana. Bab itu bansek jo kayo takdir Allah. Kece awak orang kayo-kayo ko Pak, kasadonyo kapainai aji, kiranya ndak. Lah nyunggu ampitin tuan nai aji, nyo ambil balik, nyo balik to baru. Lah nyunggu alo piti sekali lai kapai ni aji nyo ambil balik nyo buat rumah kos. Lah nyunggu alo piti sekali lai duk naik aji nyo ambil alo balik nyo buat heler pengilian padi. Ya kan? Akhirnya sadonyo tu alun dapet nyo menikmati rumah kos alun ditio seonyo heler padi alun lama jalan oto alun lama dipakai awak mati. Hari patang matahari turun, awan ibarat merah sago, malam nanindak lamolai. Badoroh tanah penimbunan tatagak mejan nanduo, manyalo si pudiang hitam, kubu tatimbun orang pai. Awak itu sedalam kubu oleh. Ya kan? Jadi ibu-ibu nan bapitih, ya kan? Dia ada Allah rasaki, ko indak talaki payaji le karano antri, tapi ibu kayo ajan dinantian jo haji reguler, pai jo haji proda. Kalau pitih banyak jangan ditunggu jo haji reguler tu sampili karyang lah nama mana. Ya kan? Barangke jo haji proda. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu sadonyo kurang Pak Ustaz. Barangke umrah. Untuk bulan Desember samo joden pai. Akonyo, aponyo, salnyo. Iko orang Semando, orang Tambu boleh nampak jaket ni pakai na tu na. PT berkah travel umrah. Kan tua no di Pekanbaru. Tapi kalau ibu ingin barangke jodatuk marajo nan batungke ameh, tungke-nya se ameh. Nampak taruh diorang dari jauh. Ya kan? Jadi besok ko kami ke barangke, beliau nan sedang memoto ibu tu cia. Ya kan? Atunya bawa nak darohnya sekali. Dia bawa nak daroh ke di bawah tu ndak ada. Jadi badan seorang sedih bawa besok. Ya kan? Ingin barangke bareng jo Ustaz Ristawardi. Baikonyo bagi beko brosurnya langsung mendaftar jenyo. Kami kan dari Kamang barangke dari Pekanbaru ijapui no joto kenia. Lai tadanga ibu tu. Itu. Baiko mendaftar kena sekali. Dik. Kalau ibu barangke tanggal 6 Desember tu kalau lain ndak mati embo. Bamang ke Ustaz sabui mati.
Mati kau ndak perlu sakit. Mati kau ndak perlu gaek. Mati tu ndak dia tahu. Ya kan? Hari raya haji tahun dahulu bana, lai tahu buya marnis barum. Alai orang Muhammadiyah. Salam kutubah ngerti kan? Ndaknya tunggu di Allah tu. Kalau aja sampai sedang berkutubah. Ustaz Yahya Waloni, orang dari Kristen masuk Islam tu, itu meninggal kutubah Jumaat di Makassar. Jadi orang sedang kutubah Jumaat, Pak, kalau ajal ndak sampai, ndak ditunggu di Allah. Apalah ia Pak nampak kuat itu nak tunggu di Allah. Nan sedang berburu. Ya kan? Sedang sembahyang tu ndak tunggu di Allah. Kalau ajal sampai, tu mangko jan bakwa jo. Ya kan? Ini ibu-ibu. Orang pajudi ko Pak nan manang katagihan. Nan kalah penasaran apabila kau berhentinya. Ya kan? Laki-laki siko taniayonya bu. Pertama gilo di pangkai, kedua gilo di judi, ketiga gilo babini. Atau sensaro laki-laki itu jadinya. Bu, ba mangko iti igulai kulabu no di orang. Tapi orang kan menyebut gula hijau. Ada baso hijau tu kulabu namanya. Siko ba? Ayo, kulabu daun. Abang mengkoitik ko di gula hijau orang lain tahu ibu sabak now. Abia dan tarangan. Jalan lo nak. Sabak Pak Abbas tu sedang memoto, kalau dapatnya memoto tu ibu galak. Jadi rancak video tu. Aku ibu betul. Amele lo ayo ludah je ko. Buruk video dia now. Lah, galak yo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin para jemaah. Ambo disuruh dek biaya dulu. Kalau di kamang biaya atau amai? Amai. Ano sama sana tu biaya, amai, amak. Ibu, bunda. Mami. Tapi orang lama no di baso dah ada nambah mami tu do. Biaya. Bu. Iko ketidiang nan di jalanan cucu ambo ko ketidiang ana mono. Infak. Kalau sedekah indah ada piti, awak bisa aja bersedekah. Sabok galak sedekah. Cucu. Oh cucu. Psikolog. Kalau infak ku harus diisi. Tapi kalau sedekah boleh galak saya. Pika ketidiang ko galak saya nak bisinya celiaklah. Lemo bisi. Di kalau ketidiang ko jalan isi ko di. Jangan ada nambah kicu. Dia kan ada je ketidiang lalu ko no pura-pura lalu. Nampak no ketidiang di sudut sini na. Ala terlampau ketidiang tu ko no ya golek. Itu namanya orang sempilik karyang. Allah lah ada sempilik kawak. Taraga jo di durian, isuruhno durian berbuah. Taraga jo manggih, isuruhno manggih berbuah. Taraga jo ano, jo pauah jo kuini, isuruhno berbuah. Ndak ada Allah tu pemurah kawak sadonya. Bu, ibu pernah ndak go baloi tiak jo pak-pak ketika ketek? Sedang mengaji ambo suruh makan. Dia kan tu nak jadi mengaji. Ambo baik ko salah nak. Ni kan sudah mengaji. Ke bawah tu lu kuat orang nak makan ni bawah. Minum tak ada. Jadi itiak kami itu 22 ekor. Ambo tanyo ka biai itiak nan 22 ekor ko baran nan jantan ko biai. Dua no. Dulu ambo ketek tu ndak mengerti ambo no. Ambo lagai ko berfikir ambo. Rupa no itiak ko banyak bini mayot.
Sabale surang bini no. Kalau dicali itik jantan gua bajalan seraso ndak katalok mangan. Ya kan? Babunyi ndak lah kancang. Kalau itik batino kan eboh kandang nyo. Wah, wah, wah je kan? Kalau itik jantan itu saja. Tapi tagih sabale bini no. Jadilah batalu bini itik ko. Batanyo lah itik jantan ko ka itik batino ko. Dia barai ko talu. Ambo sabaleh dah. Awak bara ambo 9. Amaram lalai. Rupo no bini itik ko bacilale di bibi sadono. Manti durako ke suami. Siapa dia tu ikut dia batalu ada nyuang suruh maram je. Wah lah maram lain kalau mak dia tu maj. Ya kan? Acu itu itik batino ko kalaki no. Anan jantan aden ko kepala rumah tangga. Mencarian makanan yu aden. Maram tugas adinda. Itik batino ko ndak muat. Antah di mana pe akad itik jantan ko. Isarayo ano marami talu ko ka induk ayam. Induk ayam ko kok waralo dapat pitih ko lah waram ilo talu itik ko. Lai manate tigo pakan talu tu. Indak karena talu itik ko taba. 9 pakan mangko banate. Lah keluar anak dari talu lamo induk ayam ko tamanuang tu. Tibo kawan no dari Piaman. Wah teman tuan cok niang. Dia awak cotok awak unciang inyo pijak je. Awak cuba maja mengakeh nyo banang je. Yo nan manate tu talui itik. Laba puta induk ayam ko maja anak no mengakeh lemo. Indak sabok no anak itik. Anak itik ko lamo-lamo gadang. Induk itik nan tak muah maram cako gae. Apa itik nan tak muah menggantian bini maram gae. Induk ayam salah kaprah. Ya kan? Supaya itik ko jan mati percuma atung ko idabih no durang ai gulai jau no. Tu sabok no. Maka la tahu ibu sabok no do. Habis tu curi tolo ke kawan. Itu pangkano itik jantan, itik batino, didabih orang, digulai jauh. Dia pak kalau ingin lo digulai jauh, dia nak, asio-sio lah nak. Gilo babini jelas rupa itik tu. Nah, jadi kita lanjutkan, bapak-bapak, ibu-ibu, kini kecek beliau protokol tadi lah tanggal 2. Apabila batukana tanggal hijriah ko kyo bu? Pak, maghrib patang batukana. Baik ko maghrib batukalo tanggal 3. Jadi tahun hijriah tidak pembohong. Lah berubah siang jadi malam baru itu kana tanggal. Pi kalau Masehi pembohong, paduto. Apabila nyo menukar tanggal tengah malam maniang turang mencilui bantiang tu. Ya kan? Tengah malam tu. Alun jale hari ke siang lah itu kana. Hari-hari di tahun Masehi ada hari no jumlah no 31. Ada 30, ada 29. Nan aneh bulan Februari. 28. Kata Nabi, hari itu sehari ndak sebulan, hari sebulan tu ndak penuh 30 hari doh. 29, sekian. Atau mangko Nabi puasa Ramadan tu acok 29 hari. Ada orang Masehi, ada hari 31. Masehi ipamudo no awak. Hijriyah inge no awak lagai.
Ambola ye jo Masehi bapak-bapak ibu-ibu hari Akad atau hari Akai atau hari Ahad. Ya dari bahasa Arab tuh Ahad hari yang ke-1 atau hari yang pertama, Itsnin hari yang kedua, As-Sulasa hari yang ketiga. Di Indonesia kan saja Ahad, ya kan? Kemudian Senin, Selasa. Jadi mulai hari Ahad tanggal 10 Juni tahun 1952. Abara umur kini itu balabih 73 hari, 73 tahun lah balabih hari tanggal berapa Juni gini. 28 lah 8 balik hari lebih no. 73 tahun 8 balik hari. Tapi kalau dihitung jo Hijriah umur bola 75 tahun. Jadi tahun Hijriah ko inge no awak lagai. Dia apa nambah umur 68 atulah 70 jo Hijriah tu. Nambah umur 100 lah 102 tu. Iya kan? Jadilah 75 tahun. Tanggal bara Ustaz lahir jo tahun Hijriah. Tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, bamangko namanya tahun Hijriah. Bangko ndak na lain. Jadi Nabi lahir dihitung 571 Masehi tahun gajah. Karena tahun Hijriah halunado zaman itu. Bamangko namo tahun gajah ada Raja Habsi namanya Abraha nyo kemancuan Ka'bah go jo tentara pakai gajah. Akhirnya turun ayat mengasih tahu akibat orang yang akan menghancurkan tempat beribadah orang Islam, maka Allah menghukum mereka. Alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Akapatangko Amerika dapat hukuman dari burung ababil tu. Terbakar kota besarnya yang bernama LA, Los Angeles. Di pihak mana dulu LA itu cik pindah Los Angeles tu, Lubu Aluang. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, Nabi lahir ketika tu diagihlah nama tahunnya tahun gajah. Jadi tahun Hijriah ku pabilo adonyo pabilo disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ndak di zaman Nabi, ndak di zaman Abu Bakar. Bamangko timbul niat de Umar bin Khattab menyusun tahun Islam karena beliau membuat surat ndak pakai tanggal. Mangko panianglah sekretaris tanggal bara surat nan disuruh cari kok. Akhirnya beliau kumpulkanlah seluruh komponen masyarakat. Jadi apa nang kadibuik kau nampaknya Pak ajaran Allah ke Nabi, ya kan? Tetap awak musyawarah, ndak bisa putus seorang. Aikolah nan disindian de orang Minang duduk bersama lapang, duduk seorang sampai adik kumpulan de Umar bin Khattab. Kata beliau, ambolah cok kana sindie, sure ambo ndak pakai tanggal. Akhirnya apa-apa ibu-ibu pemuda lah berkumpul, mausullah tahun na rancak dinamai tahun Islam. Dia ge kesempatan dulu ke ibu-ibu. Sebab ibu-ibu ko munculnya sama jo kapa Cino karam. Sudah sembahyang orang zikir di muka, hanyalah heboh di belakang. Itu di mas yang bawa pai itu ibu-ibu ko. Ya kan? Kalau indaknya heboh tu hanyalah lo.
Alah itu fitrahnya nampaknya. Di kami ndak loba ada. Kok kaberang na kami sia kabini kami kok ndak ibu-ibu. Ya kan ada. Di padiat. Bu, ibu ada mausul kecek kalipah. Lai pak kalipah. Apa usul ibu? Kami mausulkan tahun Islam ko diagiah namo tahun miladiah. Milad apa artinya? Kelahiran. Ya kan? Kita hitung saja lahir Nabi, dicatat di pak kelipah. Dek do tulis rapat. Ala dicatat itu ditanya lo pak lai. Apa-apa ada mausul. Iyo. Apa usul apa-apa? Kita agiah namanya tahun Islam ko tahun nubuah. Kita hitung saja Nabi diangkat jadi Rasul. Dicatat lo dek kalipah. Tu diminta lo pemuda le. Pemuda ko harus diagi waktu pak. Awak dek pernah dijajah Belanda pak. Banyak orang Minang ko ndak percaya jo pemuda. Di Kamang talan tahu pak. Dia le, inyo mudo bana baru. Gadangnya tabau di daging yang tinggi tabau di rueh kacau organisasi ko ninyo biko. Awak salah nanggai ko. Da uluak makan karak dari nyo. Padahal nak mengecek cuiko ko SD sen ndak sampai sekolah. Nan mudo nan cadik tadi S3. Ya kan? Biar datuk nampak ndak tamat SD ndak sama cadik pak jonyo tu doh. Percayalah jombo. Ya kan? Bertahun-tahunnya sekolah. Jadi awak nanggai ko indak kemanungkek langi idui do pak. Agih kepercayaan kenan mudo. Orang gaik nan tak mau bagi kepercayaan tu sia. Orang namanya ko dirinya ndak kamati. Itu yang pertama. Nang keduanya takut tempi. Mengaku salah ya ndak? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ainyo lah gaik gigi labi hati bawah. Ainyo je maju jadi imam. Lahsa senyo baca sadanya. Ada huruf nan dari S tapi membacanya berbeda. Ada sad di pangkal lidah, ada shim, ada sim, ada tha. Bagi orang nan tak bagi gi pak jan jadi imam je lai. Lai terang ada pak tu. Picayon kena mudah dari awak lai. Jadi sa sesadanya. Ihdinas siratal. Anak batu bacaan tu lah. Suara lah garu, angok lah sasak, nasi dingin lah bambui. Bang kombo baca itu. Ada orang membisikkan itu kambo. Encak ambo sampai saya, sebab ambo mengecek, dek diundang mengaji kalau kanya. Kambo aja ya pak, ambo imbo surang-surang tak mungkin. Ini bapak-bapak ini. Dek dipercaya ambo berceramah, ambo sampai. Jadi Umar bin Khattab mana tuanya jawab. Tapi pikirannya lah maju. Nyoagih kesempatan anak muda. Anak muda ada mausul ndak? Lai pak kelipah. Aduh. Kami mausulkan tahun Islam tu diagih nama tahun Hijriyah. Anak mana dipakai pak? Kundaknya kan lalu nambah urel itu doa. Nama mana dipakai? Usul anak muda. Jadi Umar bin Khattab tu itulah orang tua yang bijaksana di zaman itu. Nyo ndak datuk ke tu pak? Ndak suku Jambak ke nyo tu dah. Dia kan sukunya Quraisy. Cuy itu bijaksananya beliau. Tapi nyotes lu. Mamanye basinggari mencancang balandasan kaji badalie kato bamisa. Apa alasan kalian magiah nama tahun Hijriah? Ibu-ibu je pak tadi ndak tanya alasannya de Umar tiba dia anak muda. Nyo tanya, nyo uji kemampuan anak muda ke. Kalau kami di Daruan dulu kan naik jabatan asesmen namanya. Ya kan? Apa kata anak muda tu, Pak?
Kalau kita agih nama tahun miladiah. Sama so Nabi jolong laye Pak. Bangsa kita ini bangsa jahiliyah. Karena jahiliyahnya nyo malu beranak padusi Pak. Kalau layak nak padusi nyo kubuan idui-idui. Padahal anak padusi ko ibarat cincin jari mani. Pamenan ayah jo bundonyo limpapeh rumah nang gadang. Ubek jari palare damam sidingin tanpa di kapalo. Guno sam kandih diladangkan kaganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan kapang ganti amak kok tuo. Adi orang jahiliyah dulu nyo bunuh. Mandalnya itu langsung mararau margo Pak. Mararau nyo Pak. Asaboknya ke Pak. Asaboknya Bu. Beliau di zaman jahiliyah pernah mengerjakan itu. Diketahuinya anaknya perempuan dikuburnya hidup. Jadi Umar tu gadang dosanya dulu Pak. Tapi nya dijamin masuk surga. Jadi apa nambah dosa gadang jangan sampai putus asa lo. Ya. Minta ampun taruh. Laisa banyak buaya di lautan. Ada orang gaek nak sembahyang-sembahyang sampai gini Pak. Anyo suruh adik kemen sembahyang lah mak. Dia lah segala dosa dan buaya yang tangguang lah je. Masuk neraka na dia nanti kali ada kawan di dalam sama je. Nyo kecek na aku lah neraka tu. Tapi jak pun tuan rokok saya nak berterompak, ya kan? Angui tapak ni no. Apa lain masuk neraka. Jadi kalah tak boleh putus ya. Putus asa, minta ampun taruh. Umar pernah membunuh anak, Pak. Tapi dijamin masuk surga. Setelahnya tobat, dosa tu tak nyebuik lagi. Karena tingginya iman Umar tu, Pak, datang Umar ko dari Simpang Kapau, dari Pandan. Ibili datang dari Bukare, Aminda ibili ko. Nyo tanyo dek kawannya bang ko mindang dak lantai dengan dem bertemu Umar tu saja. Dak tertantang mentaginya di den. Badabok-dabok darah den. Kalau Umar tambu ko nyo iri ansia malam dek beli. Ni bapak-bapak ibu. Ba anak tagalicik dari jalan. Kan. Umar diwaso itu jo. Ya kan? Akalahnya jawab tu dia nak muda itu kalau menangis Umar lah tanang no balik lah boleh ambau mengecek Pak. Terima kasih ya nak. Engkau mengingatkan saya untuk minta ampun lagi. Bapakmu ini yang pernah melakukan itu nak. Jadi ibu-ibu kalau lah jaleh kandungan ibu-ibu muda gua lah bantu orangnya di dalam ibu jolono kabeh. Pindah taluk dah lah jadi anak no. Jangan diguguran dah. Lain terang di ibu-ibu tu. Kalian nak muda-muda kau bisa aja mengandung lah kama. Tapi kalau nak lagai bentuk taruhan bawa kau laki saya nak ada lah. Ya kan? So nak kau mengandung tu dah. Ada orang lah jaleh jadi anak di dalam tu. Anyo gugur anyo kandungan. Tak tanggung dosanya tu dah. Nan kamagi rasa ki anak tu au cula lai anak tu kyo nyo timbul se anak awak cie tu timbul kasih sayang Allah cie anak man ke cie awak kira dia dia Allah kali sayang juga nang kedua tu ndak lah sampai anak ko tujuh lah ia nang ke-8 sayang juga ndak amo awak menukar anak tujuh orang sia nak menimbun kasih sayang tu Allah bina itu selamanya. Kalau tahun nubuah kita lagi Pak, sajak Nabi diangkat jadi Rasul, beliau banyak orang menantang baru. Dimusuhi Nabi itu de orang ketika beliau mulai jadi Rasul. Sebab itu ajarannya tidak tamakan di orang. Orang kolah tak biasa menyembah patuang. Orang kolah tak biasa tawaf di Kaabah batilanjang. Orang kolah tak biasa mambil celengan nanado di patuang nan tagantuang di Kaabah. Kalau agama nan dibawa Nabi diterima, sadono ndak boleh halai. Nan kali makan nan halal.
Jadi kalau kita lagi tahun nubuah ko menurut kami ko Pak Amin tak maaf kami kecil anak muda cako. Ya kan? Kurang tapik menurut kami. Tapi kalau kita lagi apa namanya tahun Hijriah, rasanya ndak bakal lebihan kami mengecek sadang tapik pasang bola pukul 2 balik matahari di tengah bana tulang punggung. Bab itu kecik Umar. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke Romawi. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke Persia. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke Gibraltar. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke ke Tambuk. Jadi sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Pak, alunado agama Islam tu lapih keluar leh. Hanya sekitar Mekah. Bara orang baru nan Islam di Mekah tu 90 orang. Waktu kau boleh tahu Nabi berdakwah tu. Layak do Nabi itu putu yaso? Enggak. Abang kau pindah ke Madinah, apa kau beliau takui dibunuh? Enggak. Semua je Pak bertanam. Awak di kampung kau banyak bertani. Nan bijo kau rancak tampang kau elok, tapi tanah ranggiang. Ya kan? Ada cari tanah nan subur untuk menanam. Bibit Islam itu sangat indah. Alun bisa orang menerima bana di Makkah lai. Mangko tanahnya nan cocok untuk menanam bijo Islam tu di Madinah. Atung kau disuruh Nabi pindah ke Madinah. Tiba di Madinah tu Nabi langsung berhasil. Yo, hasil pertama apa? Langsung beliau salat Jumat. Kalau duduk 3 tadi tu. Jadi Islam itu berkembang kapan? Setelah Nabi itu mencari ladang lain untuk menanam bijo. Keberhasilan pertama tadi salat Jumat pertama di Kuba. Sudah tu dibuat musaji lain. Sampai kini ambo umrah Januari. Ya kan? Pergi ke musaji Kuba tu. Umrah lu balik April berapa bulan tu nyo? Lama tambah lo bangunannya jelai. Sebab di sinan banyak minyak. Kependuduk tidak diwajibkan pajak. Orang kalau habis BBM-nya inyo semesi doang. Tidak membayar apabila Indonesia bisa itu. Kinilah membayar Pak. Berjam-jam orang ke membeli minyak tu. Pakai barcode lo tu. Ibu-ibu muda, anak-anak saya ini. Ada tak kalian mendengar kisah Ibu Asiyah, istri Fir'aun? Lain. Bamang kau orang Muhammadiyah membiak Asiyah kau untuk organisasi ibu-ibunya. Itulah wanita surga. Padahal lakinya kafir. Ya kan? Tetapi dia melayani suami. Tak pernah kepasayan, tak pernah marabu, walaupun suami no tapi Ibu Aisyah tu nengka ditiru. Jadi sajak kini lah ada rumah spesial dibuatkan oleh Allah dalam sarugo untuk Ibu Aisyah tu. Anak-anak ambo ibu-ibu muda ko agarnya buatan rumah sajak kini di sarugo oleh Allah, tirulah Ibu Aisyah tu melayani suami. Ambo sampai kanan saraknya kambo kaji. Oh anak-anak kami, ibu-ibu muda. Ya kan? Kalau suami kalian berkehendak, bergaul, menyalurkan nafsu biologis, jangan donan mengecehan panik. Kok dapat awak menawarkan dulu. Sudah semuanya satu, dah, lalu dah, ambo teragak, yudah. Itu. Kalau ada padusi, suaminya ingin menyalurkan nafsu biologis, ada yang panik kemana sudah buat lamang je tapai cakap. Itu ibunya sumpah ide Allah dari sanjo tu sampai parak siang jo malaikatnya. Ya kan? Apa caranya supaya awak masuk serugo serupa Ibu Aisyah tu? Ya kan?
Lah sudah salat berjamaah maghrib, sudah semula jamaah isya, masuk ke dalam kamar sebentar. Disemprot badan harum. Jangan pai baralik baru-baru mangko orang lain nam itu dia nang kadi sanang jo minyak arun tu laki awak. Lai terang ada ibu tu. Kalau lo semprot badannya minyak harum tu tukar bajunya nantak bapa luar. Katia agi reksona. Sudah tu awak mengalai di depan tu dah. Lalu lah dah. Ambo rindu na jo dah. Itu masuk serugo kalian nanti. Percayalah. Kau indak karek telingo dia. Ya kan? Iko tibo suami rumah dibantak kama cako lamo na pulang. Laki-laki ko bajakun bu. Asa coknyo kena bantak di bini ko, painyo keluar, basobok jo pacar lamonyo, jakunnya tu turun naik sekali. Biarlah ustaz nanya laki-laki tu, nyo bajakun mah. Ba ibu Asia tu Pak Ustaz. Ambo tarangan. Kalau nyo kama masak pagi dafir keciknya ke Firaun. Ndak Firdaus do Firaun. Nang kalama samba di dafir. Anyo tanyo dulu itu. Firaun ko biasanya indak nan maha samba dinyo do. Rimbang mata jo semelado bawa lah. Tunyo pagatok maco sape bapanggang. Jadi ndak namaha nan lama tu. Ya. Tu di atas meja ada cambui pelakak kudo tu. Nyo tanyo dek Fir'aun, kuntu agak siah kalau ndak lama sambada boleh berubah perangai ambo lakak lambo jo cambui tu je. Jadi ibu asyang lo di meja makan cambui tu je. Ya kan? Untuk cambui kalau dia kecik suami. Kalau ndak lama sambada cambui saya lambo je. Kalau yo ado itu Ustaz tu dilakak so isteri itu indak tiru Nabi Ayub. Nabi Ayub Ustaz. Nabi Ayub ko kan sakit 7 tahun. Ndak ado pitih ke pembali bareh dek bininya ko le abuaknya panjang. Nyo kare abuak ko nyo jual. Kasaka dahulu sebelum berjilbab orang kan basanggu sekadang ban serap tu. Atau pakai baju kebaya pendek, agi kain panjang babiron. Pakai kain panjang babiron, baju kebaya pendek sampi atau sanggu sekadang ban serap di lekang. Abuak nan dia teko baumbaan. Itulah habis kini di orang Minang ambo bersyukur sadonyo lah bajilbab. Dado memanggaan sanggu kadang tu. Ya kan? Maram bui dia bangkola singkik saya buat kecil Nabi Ayub. Ambo jual pembeli bareh dah. Kalau sehat ambo nanti, ambo ndak suku pedusi mengarap. Dan laka engkau 100 kali je. Akalah tawaco dinyo nazar tu. Kironyo ialah sehat. Takana nazar. Kecil malaikat kainyo kumpuan lidi 100. Ya kan? Atau baituan saya kabini engkau tu je. Di ku adona cambui de te meja pak betul saya. Jangan dilacui ibu kulitnya alui. Tapi itu adab-adabnya begitu. Bu, di kampung ibu ko ada ndak suami nan suka minum kopi di lapau? Lai, asa bawa nak ya? Orang lapau kau manis mului. Jolong saya duduk awet dah. Kopi ginseng tertalu tapai je. Ada orang di bukit di Pawah tu orang meminum tertalu jahe. Dia terbukit lapau nak. Tu kamar magek mungkin. Mengaji zinan orang kan. Ya kan? Ala duduk orang kau minum tertalu beko ikat tangah no botol ples. Kiro no isi no pisang tapi pakai coklat. Makanlah iko dah. Ko diantar orang dari Pasaman Barat, iko namanya pisang salej. Bamang ko nyo itu nak di orang lapau tu agar galehnya tajua. Abai ko hari hujan aja no, de dingin hari dah. Dibuat no dah mi talu aja. Acu itu. Ya kan?
Itu nang ke ibu tiru. Orang lapau tu, suami tiba rumah, lahado kopi. Anan sukunya. Ya kan? Jan suami tiba rumah tu katiak bau kambing, gigi balado, badan basah di palu hak wangi-wangi lo kenyo. Siap-siap lah untuk dimadu. Sebab apa saya ulang-ulang ini di mana saya ngaji? Sekarang ibu-ibu banyak perceraian dan meminta cara itu padusi. Ko babayo na masuk ini ko. Padusi minta cara ko. Abayonyo ibu jo apa kalau alun tahu ambo agi tahu. Seluruh dunia sekarang bapak ibu perbandingan banyak laki-laki jo padusi lah cie banding 8 orang padusi cie orang jantan akama dicari laki no dan 7 alai. Coba pikiran di Pak Kuat. Kemana dicari? Problem tu tak? Problem. Jadi nama nalah balaki kok carai serupa ambo salah. Ba carai ustaz, carai mati. Carai duit jan. Kita simpulan kaji ko lari keluar lai. Kalau bapak jo ibu di tempat tinggal, ndak biasa salat berjamaah subuh. Kamu saji jo kamu salah. Ya kan? Sudah kita mengaji go, pindah le, hijrah le, rajin le ke musaji. Kalau ibu-ibu suko salamoko mencurigai orang, ajan di kawan jo itu le, curigailah diri awak. Ndak usah mai tong orang nan kadietong diri awak. Nan katigo kalau nan biaso mantiak ke suami kini diubah le. Minta maaf kena jangan diulang balik. Sebab suami itu junjungan. Ya kan? Lah untuk ibu-ibu situ kini untuk apa-apa lah. Kalau apa indah amuh aja salat subuh berjamaah sudah kau kamu saji. Apa dia gala dek Nabi laki-laki salihah. Lain amuh apa ditukar saleh jo salihah. Kalau amuh apa kodek lah lain. Ya kan? Jadi salat berjamaah lah subuh ke masjid laki-laki itu utama mana. Nan kedua jangan marabu kalau istri minta balanjo. Itu nafkah lain namanya. Indak inyo surang kamu makan tu do taraga awak sama do terubuk nyobuan. Taraga awak jo gulai jariang jo pucuk peranci nyobuan. Taraga awak jo rame-rame jo babe jo sup nyobuan. Ada orang jantan kau pak meminta pitih bininya untuk lanjut. Apa cik salah dompet engkau dia minta pitih panjang sama cik. Lai senang hati isteri di tuan. Indah. Lai senang bu. Indah. Di Maluku di Sikoa. Lai kana mua 1000 dia gih adinda pitih udah ikonya. Sabayo dia bekuat cari cik lai. Senang tak ti? Tapi kalau serupa cako, serupa mampih nape tadi, itu luko di dalam. Kalau luko di pisau, capek sehat. Kok nyampang luko di pisau tangan berdarah. 2-3 taweh panawa sanang nanindak tampak bakeh, jo betadin nyo siek jo. Tapi luko di lidah sari ubeknya mendanyui kau ubun-ubun menggaga karangkayati di luar mungkin tak mengasan di dalam menaruh dandam samo jo kain dimakan ngange. Ada kain dimakan ngange? Lai dek lamo belipek dalam mari. Ba kain dimakan ngange tu disangko bulek buah nipah kironyo ampe bapa sagi di luar lipek nan tak berubah di dalam cair tiok ragi. Ya kan? Jadi apa-apa jangan marabu ke istri. Di mana tak jalan ke guguk dakek pasar padang luar. Sungai Tanang jo bukit tinggi tasabui airnya jani. Di mana cako pintu ke masuk, sinan lo pintu ke keluar. La de lapeh ibu-ibu jo atinan suci jo mukonan jani. Abakiro lalai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu bahasa lama tu.
Inia Ristawardi melaporkan.